Nanglitum ta ATM along kenangsot asai aphan tangka cho-en dam lang pu mathasi kedam ahut tangka avedet ason kepho dolo ma? Neli ta penang an aphong lason kepho dolo. Non pen ke lason pho pulote RBI aphan pachini pon pulote bank asor atum adai chitu nangpo. Lasi labangso video along nanglitum kecheng pen kejut an lang pon iktha. Jongsi labangso channel subscribe ponpe lang pulote subscribe pontha, like, share lapen comment pidun tha. Bank customer atum alam mathasi Reserve Bank of India thihek pen RBI ahin pen ATM aputhak akimi aron paklang ponlo. Labangso akimi aron along kapachini ateng ke non pen ke ATM along tangka ikdet pulote bank aphan adai en ponpo. Athe ATM along tangka longledet ajok customer atum penang an kasiksak do. Lasi customer atum kasiksak avedetji aphan Reserve Bank of India thihek pen RBI atum laso aputhak cheparai ponlo. RBI ahin pen kapachini ateng ke bank along labangso aron kroikre pulote sodak asai deng ponpo. ATM along apor ateng tangka bibe pulote bank asor atum 10,000 atangka an adai tu nangpo. ATM along tangka ave pulote Reserve Bank of India atum thihek pen RBI atum Facebook account kalite Twitter along akoi pilongji. Lapen thu 01123711333 number along phone call si akoi pilongji. Labangso akimi aron Phre 1 arni pen pangcheng ponpo. Phre 1 arni pen ATM along tangka longledet pulote customer abang akoi pilongpo. Lason pulote bank asor atum 10,000 atangka adai chitu nangpo. ATM along tangka avedet aputhak adai ke-enji aphan akemang ponvek abang ATM along kenangsot ateng tangka pabiji aphansi klem ponlo. Jongjong arat atum tangka ajoine tovar bethe thang akesung avedet nangji aphansi cheparai ponlo. RBI atum akimi aron ateng ATM along jongsi ghonta 10 sose apor tangka ave pulote adai chitu nangpo. Akimi aron Phre 1 mate October 1 arni pensi chengpo. RBI ahin pen kapachini ateng ke bank atum ATM along tangka kavedet athe system generated statement pinangpo. Labangso statement RBI issue branch along palepo. Laso aron kroikre pulote sodak asai deng ponpo. Pini labangso video la-an vetlo, puthot nanglitum aphan kaprek a-video pen chetong thupo. Lapen thu nanglitum aphan kachiningri kangtung abang ke nanglitum labangso channel subscribe ponpe lang pulo subscribe pontha.